Azul, ssalamu ɛlikum, aytma suytma, yenḍan iṭṭfan manima. Amux dakum qqaɣ, rayen iǧǧan ajemmaḍ i waman, rayen iǧǧan g Lmeɣrib, rayen iǧǧan g Arif, rayen iǧǧan g lɛalam am nikmer. Ma iǧǧan c nhar-a, aqa g Bord. Bord ma d-yusa, yusi-d g iqlim Taza. Amux tessnem tamuɛt-a taniti, ra ta tamuɛt n Arif. Ma iɛejben nec, ra tamuɛt-a ikka xas aṭas listiɛmar, mmuten daɣ iwdan, yuqeɛ da bezzaf, amux nenna iɣezran n ddem n yuzren, daniti g umkan-a-wa. Rux nusi-d a umkan-a-wa, nufa da ci iwdan, ḍaɛwa lmenṭaqa, ssnen aṭas x umkan-a, ad nesteqsa, a ɣ-nucen cwa lmeɛlumat, wa tafi ad ɣ-nteḍfam. Ad nebda zeg ndwa-ya, waniti nẓarem wa ɣamya, waniti ad nesteqsa umatneɣ, umatneɣ ad nesteqsi min i ra teggen daniti. Azul umatneɣ, ntcekkar-ic x zziyara ɣaneɣ d-tgid daniti, ntcekkar aytmatneɣ i xen-iḍfan kulci, mani ma ǧǧan. Mac d-nnid, aqa-neɣ da g ijj n umcan ruxa, qqan-as, yeɛni lqaɛida lɛeskariya n Fransa, yeɛni lidara n Fransa di lɛahd n Fransa, ibtida'an zeg 1926, tebda testeɛmar lmenṭaqa n Igezennayen, bwad d Izi Wesri, d Icawiyen. Amcan-a meɛruf s mutlat lmawt, yeɛni tarixiyan amya ɣis qqan. Qqan di lmerkez n lidara n Fransa, aw lla mac as neqqar di lmenṭaqa n Ccin bwad, aw lla neqqar-as rbiru. Ruxa amac ntwala danitin a umaynu, aqa danitin lxendeq-a wanitin, yina ǧaǧǧan xana d iqqa rux ɛemman, li'anna g lmudda ɛemman, ǧaǧǧan xana d iqqa, ɣaliban ǧaǧǧan xana d iqqa ɛeskariya, yeɛni steɛmalen-ten rɛeskar كمخابئ ولا كممرات تحت أرضيات. Wadda yeḍmut, tuyan daysen, aqa da ijj n usnayen. Ijj n usnayen am wani. Neɣ ad steqsiɣ plaka-ya min teqqa. Yuma, amac twariɣ, بالنسبة ɣi yinat-nni ṭablu yanitin, amac twari ddin, 4e RTM, 14e, شي حاجة واش G ولا C من دعناتني، غالبا تيري مرتبطة س ccan n lxendeq n الأسلحة، لأن xmi s-nhegga tessa, tbini amacnaw ixxamen. Yewseɛ aṭas, din ttasiɛ aṭas. Mara d udfed, mara neggar uxtfa uddanitin a yuma. Gwac d-iban inat, jd'iban amacnaw lmaḥal, amacnaw ixxamen. Ssqef-nsen, mara d-tsawent, ssqef-nsen qqan leḥdid. Wa, mana yesqef s leḥdid. Yesqef s leḥdid sennej. Wa, aqa c twarim leḥdid ay aytma. Amux twarim. Wac dayr ar ḍemmuḍ. Ad steqsiɣ, wac wa ɣir d lḥebs-nni? Wa nessin umi t-steɛmalen, wac ǧay gin maxabi. Yeɛni ad isem-tnuffan rɛeskar n Fransa, ولا ǧay gin fi الأسلحة. D iwdan amac qqan, qqan-ac a weddi ǧay مخابئ للأسلحة, yeɛni snuffan daysen sslaḥ. الأسلحة n Fransa, da ɣi ǧa tsnuffan. U danitin imucan aṭas am yina. Qqan daniti s wadda n ḍmuɛ. Aṭas, qad s wadda n ḍmuɛ aṭas. Da ɣi lɛadad aṭas am yina bellɛen. Yeɛni qqnen. Deg lmudda qqnen, ssinat. S ɛemman, s uẓru, s ucar, bḍan. Aqa c wenneḍni wis snayen, aqa. Aqa c ḍewwaṭ-ines, aqa din tɛawed qad taf d amwa. Iggura ɣir شي حاجة. Lmuhim, aqa amux twarim, nga-asen ṭṭeɣṭiya x umkan-a, amux inna ssiyid, inna-kun ssin, ira teggen da sslaḥ, ura tnuffan da rɛeskar. Lmuhim, wa ɣi yesqef s leḥdid, d mana aytma, u tfehmem ad tẓam, mana ktar kima. Walakin abyad da sslaḥ. Aqa c. Nini manaya taniti rux taddart n Anẓar, ma lḥebs, manaya a umatneɣ? Tanitin a yuma, taddart uqebṭan Tadi. Aqebṭan iǧa da iǧǧan, mkellef s lmerkez lɛeskari yanitin aqa tida, d da Fransa, da ɣi ǧa izeddeɣ aqebṭan d temɣart-ines. Taddart-nsen, ǧirt-nni yumi d-usin aɛḍa n jayc ttaḥrir, 2 uktuber 1955, yinda lhujum x lweḥda n ǧirt, بطبيعة الحال din ɛanc ḥedd. Awwel binaya iǧa muxeṭṭaṭ ɣasen a xas hejmen huwa ɣa aqebṭan. Walakin tɛerrḍen i lmuqawama من طرف rɛeskar n Fransa. Donc aqebṭan di llaḥḍa-nni ǧa tabadul, yinat uqaṭas jar-asen, yawer. Yaɣur-s nitin g ijj n yifri, jaqet ɣar-s da nitin, ssaman-is, iffeɣ s da n ufra, innesr-t zeg ijj n lxendeq, ifri, ssa nitin ihegga ɣar buɛed centre n teksart, ssenni yawer di ṭunubin n ddiwana, jaqet-tin di ddiwana, yawer iman-isen, Ṭaher Ssuq, min ǧa meɛrufa ruxa, yuyu ad ida ǧest, itɛawaden iwdan n lmujahidin, الله يرحمهم, iǧǧa ɣaneɣ da, qqaren-ac yawer bra tfawkt arma ni ixecca iharasen ɛad iceɛren tfawkt, iǧ uḍewwaq diha s wadday, iraḥ iman-isen bac ad iṭaleb lqewwa, ruxenni tebda tenṭelq lmaɛarik ak ṣṣbeḥ, mecḥal, testamer teqriban ca n ccher u 10 ayyam, testamer lmaɛarik di lmanaṭiq n Igzennayen ruxenni ikemren. Tanitin taddart uqebṭan, da iǧa iǧǧa Ṭṭadi. Qqaren-as aqebṭan Ṭṭadi, d netta i iǧa iǧǧan mkellef s lqaɛida lɛeskariya n Fransa di Bɣer. Taḥiyati a Ccix Fellah Taɛala. Amux twarim aytma suytma, inḍan iṭṭfan manima, tsiɣ-akum-d Bord, abilaj n Bord mux iǧǧa ssaniti, aqat, amux tessnem netta ibna g uɣza, u ɣas ssuq, ij n ssuq, aqat ɣas, ittsewwaqen ɣas g nhar n rebɛa, u ɣas netta, amux tessnem Bord ɣas lfilaḥa, min teɛna lfilaḥa, nettat meɛrufa s zzitun s waṭas, u ɣas ttarix aṭas daniti, ixeṣṣa ttarix ad t-nessen u t-ntettu ci. Amux dakum qqaɣ, akin daɣ ij n lustad baḥit, itefhem g iman-aya, ad aɣ-d-yuc lmeɛlumat kulci x lmuɛta. In ca Allah, akum iɛjeb lḥal vidéo-ya aṭas, maci cwit waha. U tfehmem-aneɣ-d, u ɛad aqa-neɣ akikum. Waxxa ttabaɛa, yeɛni, binayat lqaɛida lɛeskariya n Fransa ɣaliban. U maci twaram dayes d aman. Yeɛni ɣaliban ǧa steɛmalen ci ḥaja n waman tani. Ay, xza acḥal zeg wumi ɣas snin iqqim xaṭa. Ntin ɣaliban ǧa steɛmalen i waman. U tafed rebni, mara tlaḥḍeḍ, aẓru, aẓru. Wa. D jji, d ukeccuḍ. Isteɛmalen d rqamut. Ǧa steɛmalen di lbinay. Wa ɣaliban ǧa ccaṭu n waman. Wa, wa, pusitu. Ɣaliban. Wanitin ɣaliban iǧa ccaṭu n waman, wanitin. Qa ccaṭu qtenj. Manaya daniti, lustad? Wa, yina, amac twarid, qa daɣ aṭas am cckel ad itban ruxa di tteswirt, danitin. Daɣ aṭas am yina, usin ddayrin, usin d amya, nitin ssa nitin d lxendeq d yejj. Wa. Bac mara ntebɛ-iten ssa, aṭas am yina. Ɣaliban yina ǧa steɛmalen-ten, amac ntwara lhendasa-nsen. Yina ǧa steɛmalen-ten ttaḥerrukat n lɛesker. Ɣaliban. Trina ɛnek snat ɛeskarin. Din lmisaḥa. Aywa. Amux twarim aytma, manaya ɣas daniti tarix n Bord qa, amux twarim. Hada kulci qa ttwaddin d muɛt. Allah yeḥfeḍ wa imjahden-nneɣ akka xsen ṣṣaraḥa, mani ɣa nini. Amac twarid, yeɛni, amac ac-nniɣ hada umat, danitin aṭas lxanadiq am yina. Danitin ij n yinat, ij n lmamar, yeɛni raisi. Walakin daxel lmamar amac twarid, din xanadiq, ɛad ixerq, am ixxamen. Wa, qad tekk-nṣud. Yeɛni ɣaliban testeɛmal wanitin rɛesker. Aqa mux iga lḥal aytma, s wadda n dmuɛt manaya. Lmuhim, amux dakum nniɣ, g rḥarb nni yuqɛen da ja Ifransisen, d aytmatneɣ imjahden nni ǧǧan dagi Bord. Ksikum-d mux iga lḥal, ksikum-d ttarix. Amux dakum nniɣ ixeṣṣa ttarix-nneɣ. Wa itweḍḍa ca, itek fus g fus, imir ad narja lustad ssabis d kulci. Xzar amux iga lḥal. Manaya s waddin n tmurt. Iwa, netmenna akum iɛjeb lḥal, netmenna ad t-tpartajim, tessiwḍem tabrat i iwdan ur yessin tamurt ad tt-issen. Taḥiyati i nnas n Bord, taḥiyati i nnas n daɣ iṭṭfaren manima.